Hei, tere kõigile! Täna viskame pilgu peale sellisele mängule nagu Toys Holders War Chest. Toys Holders War Chest on mäng, mis on enamus kriitikute poolt päris korralikult maha tehtud. Selle ülevaate kirjutamise hetkel, tegemise hetkel, on kriitikute keskmine hinne mängule 60-64 punkti 100st Metacriticus siis. Kasutajate poolse hinnangud on siiski märgatavalt paremad, 7,4-8,1. Miks siis on mäng kriitikute poolt saanud sellise hukkamõistu osaliseks? Kahjuks jääbki see mulle lõpuni selgusetuks. Tõsi, nuriseda võib siin ja seal nii mõnegi pisidetaili üle, aga üldises plaanis on tegemist siiski ju üsna hea mänguga. Ega kui graafika tõepoolest on see, mis mängu hinned niimoodi alla kisub, siis antke andeks, aga Minecrafti sugustel mängudel ei tohiks olla sellised suurepärased hinded, nagu neil hetkel on. Mulle on isiklikult alati meeldinud Toys Holders mänguseeria. Põhjus kas või see, et tegemist on omanäolise mänguga, mis teistest mängudest erineb. Tegemist on üsna laheda Tower Defense mänguga, mida on huvitav mängida, ja seetõttu ei saanud ma loomulikult jätta mängimata ka mänguseeria uutma mängu Toys Holders War Chest. Mida Toys Holders War Chest siis endast kujutab? Juhul kui sa pole selle mänguseeria varasemate mängudega tuttav, siis tegemist on Tower Defense stiilis mänguga. Ja nagu Tower Defense mängudes ikka, siis vastaste tapmine annab sulle raha, millest saad oma lahingutorne remontida ja paremaks muuta. Enamus selle sandri mängude puhul vaatad sa pilti pealt vaates ja uuendad oma torne niimoodi. Kuid Toys Holders lubab sind otse lahingumõllu keskele suunduda ja madistada seal. Soovi korral võid muidugi ka selles mängus rahulikult pealt vaates oma torne ehitada ja uuendada ja uuteks vaenlaste rünnakuteks valmistuda. Kuid palju huvitavam on siin mängus siiski lahingupesa üle võtta ja ise vaenlasi kõmmutada. Eriti arvestades, et sellisel tegevusel on boonuseks lisa raha ja mida kiiremini, mida rohkem vastased tapad, siis on võimalik sul saada erinevad boonused, mis annab sulle võimaluse lahinguplatsile oma kangelane hiiro tuua või siis mingi sõjamasin platsile tuua või vastased näiteks mingi pommi rahega kostitada. Lisaks lahingutornidel on sul võimalik ka mõni tank või lennumasin üle võtta, tõsi, mitte kõikides levelites, aga ka päris paljudes. Ja siis saab selle tangi või lennumasinaga vastaste ridu harvendamas käia. Hea ja raskemates levelites need kolm boonust, mis sul võimalik valida on, need on päris abiks, nii et tasub neid koguda. Seekordses uues mängus on siis võimalik valida mitmete erinevate armeede vahel, et kui varem oli sul üks tegelane, üks kangelane, siis uues mängus saad sa valida erinevaid kangelasi ja erinevad armeesed. Tõsi, osa neist kangelastest armeedest tulevad eraldi DLC-ga, juhul kui sa ostad tavalise versiooni mängust. Nii et seetõttu soovitan osta terve mängukomplekt, see on siis kas ta oli nüüd Hall of Fame komplekt. Sellisel juhul pulevad kõik hiirod, kõik kangelased koos kõikide armeedega. Iga armee puhul arvestatakse kogutud XP-d eraldi. Ehk siis mängides ühe armeega kogud sa ainult valitud armeele uusi tasemeid ja lukustad lahti, uuendusi lahti. Soovudes teise armee jaoks XP-t koguda, tuleb sul teise armeega samu tasemeid mängida. Nii et võibolla siin kohal ongi üks põhjusi, miks osa hindajad on mängule nii halbu punkte pandud, kuna nad lihtsalt ei viitsi uuesti mängida. Aga see on vabalt sinu enda valida. Tahad sa mängida teisi armeesid, teisi kangelasi või mitte? Üldiselt tulevad tasemed ja uuendused minu meest üsnagi kergelt, nii et mingit probleemi või igavust nagu ei tohiks nagu tekkida.
Nii et juba paari esimese mängu nädala väljakutsete mängimise järel peaksid suutma oma armee maksimaalsed uuendused kätte saama. Juhul kus aga mingil põhjusel aga ei viitsi oodata, siis on mängu lisatud ka mikromaksed, mille kaudu saad päris raha eest omale uuendusteks vajalike pakke osta. Aga nagu ma kirjutasin, siis levelid XP igat sorti uuendused tulevad üsna kergelt kätte. Mistõttu ei suutnud mina küll siin näha ühtegi põhjust mikrotehinguid kasutada. Vastasel juhul oleks saanud see mäng ka minu käest üsna korralikult võtta. Mina eriti mikrotehingud ei salli. Nii kaua kui need mikrotehingud mulle vägevusi näkku ei topita, põhjendan minu poolest seal laiskadel inimest olla. Varem otsisid laisad inimesed, kes mängu normaalselt asemel ei suutnud või ei viitsinud mängida, internetist omale siis petukoode, cheatkoode. Nüüd nad saavad siis veelgi lihtsamalt läbi, vaja on ainult rahakott avada, ostavad omale siis lihtsamaks mängimiseks igasugust räni. Nii et kui tahad seda teha, palun, sinu raha, mille kulut. Kokku on mängus 8 erinevat armeed. Neli neist tulevad siis tavalise odavam versiooniga mängus kaasa. Ülejäänud saad omale DLC kaudu juurde osta. Või nagu ma eelmalt ütlesin, siis võid osta terve paketi, suure komplekti, Hall of Fame variandi, mis sisaldab kõiki neid. Miks Chrome Studios ja Ubisoft mängu niimoodi poolitanud on, jääb veidi arusaamatuks, võiks ju ollagi ainult üks versioon mängust. Igal juhul mängisin mina siis Hall of Fame versiooni, kus mul oli võimalus proovida kõiki armeesid. Iga armee on täiesti unikaalne oma lahingutornide, kangelaste, sõjamasinate ja relvadega. Ning loomulikult on siis igal meel ka vastavad plussid ja miinused. Eriti abiks on koopis mängida mitmete erinevate armeedega. Kattes niimoodi sõbra armee miinused ja tema siis omakorda sinu armee miinused. Lisaks üksikmängule on lisatud ka multiplayer võimalus. Need samu üksikmängu missioone on võimalik kas sõbraga mängida. Või siis hoopis sõpradega omavahel lahinguplatsil suurepärased lahingud maha pidada. Lisatud on ka nädala missioonid, mida iga nädala esmaspäevast kuni reedeni mängida saab ja siis iga nädal vahetuvad. Kokkuvõtteks pean ütlema, et kui sulle on meeldinud tois olda seere eelmised mängud, siis meeldib sulle ilma igasuguse kahtlusteta ka ei tois olda Warchest. Tegemist on suurepärase mänguga, mida julgelt igale tois olda mängude fännile soovitada. Juba olete märganud, et vingutakse eelmise põlvkonna graafikule, siis ärge tehke välja sellest. Ütlen otsa, et ma ei oodanud lihtsalt mingit miskit värvilist super hüper uue põlvkonna graafikat. Ei tulnud isegi selle pealegi mitte, et sellest asja nõuda. Minu meelest on pilt täiesti normaalne ja mäng ise suurepärane. Info lapsevanematele siis. Toys olles Warchest on väga lahe mäng, mis lastele kindlasti huvi pakub. Kellele siis ei ole lapsepõlves mängusõrdurtega mängida meeldid. Ning lokaalne koop pakub võimalust lapsega või kahel lapsel koos mängida. Kahjuks on ka üks oluline asi, mille kallal siiski siin Ubisofti kallal taaskord jälle vinguda saab, on see, et taaskord on lisatud Uplay tingimus siia. Täpsemalt siis nõua, et onlineis mängimiseks on vajalik Uplay konto. Ja Uplay konto tegemiseks, kasutamiseks pead sa loomulikult olema üle 13 aasta vana. Tegemist on siiski üsna lastesõbraliku mänguga. Mõlemad mu poisid on täna kahjuks alla 13, 70 ning mõlemad olid üsna nukrad, et nad ei saa mängu onlineis koos sõpradega nüüd mängida. Selle vältimiseks on lapsevanematel võimalik kontode tegemisel oma laste vanust valetada, kuid seda tehes kaab sul ka kontroll ja ülevaad oma laste tegemistest. Miks Ubisoft sellise nõud on lisanud tois olles Warchest mängule, mis sobib ideaalselt igas vanuses lapsele ja mulle täielikult mõistatuseks siin kohal. Ubisoft on täna veel ainuke, kes sellist nõuet kasutab. EA ja Activision näiteks on ammu juba loobunud sellistest nõuetest. Isegi Ubisoft ja Assassin's Creed Unity ei nõudu minu vees online mängimiseks Uplay kontot. Nii et miks seda nõutakse tolli selles Warchest puhul on minu jaoks aru saamatu. Ubisoft võiks astuda sammu arengusuunas ja loobuda Uplay konto nõudmisest online mängimisel. Või siis anda lapsevanematel võimalus luua laste kontot Uplayse, mida lapsevanemad kontrollida saavad, millest nad vastutavad. Aga selleks korraks siis kõik. Teine kord jälle. Nägemist!